Ói, onor zamair hotágan tuñí rakó na, bicí bála óibo. Ekkán ettór ekká zari goittá, añáttu hísab no. Añár hotá fúnti age. Yó, hotá bolo, tar kittú hotá no bolo, añí sóri zari te. Añí tuáñre zari dite, kintu sóri zari te no. Ei, tui horór fún zor gorí. Tor na ruza aiccé, sóri no zor gorí mana goijjí de. Hé? Tor hon hoiyé de sóri zor gorí. তা কই? Ela, ela, hámaká to sóri gora foribo. To sóri gora, taratari fún. Tor ki hoilla oi ruza aiccé, bad de. Ham horos bekkún bad di, giya foitta ruza bata abi, fañs wokto nomaz foribi, tarabi foribi, sóri ki fai, foitta beçaile fisi fisi dun. Onora zetará niki añár adoror báiyain, añár adoror muhábbotor báiyain zetará asó, añár sáidottú zibá dahá zar, ibá óilde añár Facebook page, zetaráttu short video saito mone hoó, añárar kúci, añára zin niki cóñço cóñço zin niki añára short video nathok banai, iín zodi onoráttu zodi saito mone hoó, añárar Facebook page or mazé Rohingya Best Comedy lekíle mottor logo yián aibó, yián mazé ere sim mari ere onora sai faribá. Zari dite kintu sóri zari dite no. Añí tor ze, suat boru ruza loi rati, ente feto hor ran ne, hé? Li, are li tuli no din no, hotá hoi jam funis. Ekku gusa dato zari felaim no. Hol gor. Ei, añár hotá fúnti age. Yó, hotá bolo, tar kittú hotá no bolo, añí sóri zari dite no. Ruza ma manjor forosha no zai no. Ei, tui engoitte hoite tora ekku gusa ye. Kire ba, tore ar ma enguru. Ar shekha na. Fúna zar age. Kaur goli sai, hara sai. Ekkuare giya gori re. Kire bazi? Kire o bái, ki hoi? Tui murubbi manúc, e sairó dhákottu gór, e Romzan mac kale tuáñra zamai bou zodi endilla hoijja di táko, gór sairó dhákor manúc Romzanor mazé, tuáñra bát hái ekka aram goró de thaimor mazé, endilla hoijja bazale gór dhákor manúc tái faribó no bazi ókkol. Iín ki goró tuáñra? Yá ki hoi saya? Ibáre hoiyí de tui sóri etó din goiccós, óiye ar no gor, yá ruza aiccé, ruzar mazé tui fañs wokto nomaz foribi, ruza tákibi, Kuran Córif foribi, etó din ham aiccé óiye. Te ek mac kalla ibá tor ham da fore? One hoiyé de yián to bála hotá, onor zamaiye ziyán hotá hoiyé, yián to onor bálailla hoiyé de hotágan. Ói onor zamair hotágan tuñí rakó na, bicí bála óibo. Ekkán ettór ekká zari goittá, añáttu tinnó fua asé, ek dóre ek zura dóra zari no fare. Toi yián Allah ikra aibo né, onor fuaindólla hoó suo zin luwa fore, iín Allah ye Romzan mac kalor mazé hámaká borkot dibo, hono dhákottu na dhákottu. Tuñí onor zamair hotágan one rakó, onor fuaindólla hoó suo rin. Báiyain, video keén lage, gom lage né? Gom lagile uggwá like ar uggwá share, ar channel ot subscribe goró. Allah ye hámaká milaibo, hono dhákottu sinta no goijjó, onor zamair hotágan rakó, ar ekká hoijja fajjattan no dó, Romzan mac kán ekká gorí thánda táko na. Romzan gelói, onottú zodi mone goró hoilé, sóri oboicco abar gorí faribá. Accá, thík asé, hoilé ar sóri no goijjum, añára hamai aní diya foribó. Ói dibo, añára beggúne, añár báiyoré buzái hoiyúm, añár báiye tuáñre zeéngorí fare eéngorí Romzan mac yiánor mazé cúndor gorí raibó, tuñí fañs wokto nomaz dua fori, Romzan mac kán hoijja fajjattan no goríyoré, one cúndor gorí góror mazé táko, bicí bála óibo. Zaki gottar asé din ekká saiyó na. Accá, thík asé, añí onor hotá mainní, añáre zodi cúndor gorí solat dói na, añár to sóri goríbar dorhar nái. Solaibo, solaibo, añára báiyoré buzái dim, cúndor gorí rakíbo onoré. Hotá hoilé mottor kessú aní no der, forana no der, dosana no der. Ói bái, illa mati. Zetto hábo bi hábo, hoibo de, te hábo de. Bak gure gana gabu. Ói bái, ói, buzzó, ói, ar hoijja no bazaiyó. Ói, aiyó, ei bái, báiyoré ekká nelogói, afá tuñí one górot zogói, górot zogói thánda ó. Bái, nelogói, báiyoré ekká zogói. Fottí, fottí, fottí uzu de górot na namaz. Endilla ya. E beça kendilla manúc. Ek lombor beçar adot háraf, beça ek bosór sóri gorat sériye beça. Aijja zodi añára no zaitam, ítara gór yiánor mazé hoppar hoppar. Toi eto bosór sóri gorat diye, ya beça, hoille háraf san hoile, beçar gom ya gom tudaile buli ki, Romzan mac sala aiccé, cúndor gorí sóri gorer. Beçi, ó to sóri nai bái, eto bosór sóri gorat diye, abar sóri no, mana gorer de buli. Hello guys, assalamu alaikum, keén asó onora? Alhamdulillah, añára beggún bála así. Toh aijja movie zibá gorá giyé, toh movie ibá hás gorí endilla hono no, toh hás gorí asóle endilla añára ziyán goijjí kahani, yián loiyóre bout femilir mazé héndilla ói táke de asé. Toi yíanor karone añárattú uggúa muvi bana giyé, aijja añárar muvi uore cúruttu lóti céc foijjonto zará saiyé, beggúnore assalamu alaikum.